Idila ang bulan ti Pebrero, nagbinadang dagiti umili iti silan la Trinidad Benguet tapno marugyan ti Farm to Market Road iti barangay. Sakbay ti Semana Santa na ilupasan ti konstruksyon ti Nasawa Farm to Market Road. Ngayon panakil dagiti umili gaputa iti baet nga awan aksyon dagiti masiknan na ilupas da ti patrabaho baban iti tulong ti komunidad. Daduma report or daduma detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Babaan ti kontribusyon dagiti sumagmamanong individual kan panagkay kaysa dagiti umili na ilipas kan na ilukat ti Bito Sapdang Balucas Road ijay silan la Trinidad. Narugyan da ito'y a proyekto gapu ti tarigagay da ang mapaduras ti komunidad da. Previous nga problem di awan na ito yung kalsada day mang i-travel ti products piman ti farmers marigatan. Tangan ada da ito yung kalsadan diritso nga agkarga day truck ejay nga aghakot ti products nga panilya market. Dimmanon iti nasurok kumurang 2 a bulan ang naaramid kan na ilipas ti proyekto. No sa dino voluntaryo ang nangipaay ti materyales kan timulong iti panagtrabaho dagiti umili ti lugar. Kinagpaiswa na every ada masukatan ti barangay official kat agarami dati resolution ng kaasin nga awanti asin nga napunduan. So ano, jay nagdesisyonan ti umili nga kunada. Han nga dayta resolution ti kasapulan mi. Jay solution. Matulungan ti kalsada ti nasurok 2,000 nga umili ti lugar no sa dino kaaduan dagiti mannalon ang mangiturong kadagiti natnatengda iti merkado. Masuportaan matlaeng daytoy ti inaldaw-aldaw a kasapulan kan livelihood dagiti umili ti lugar. Malaksid iti dayta, babaan iti napapintas a kalsada, namnamaen da ang mapadur-aspay ti turismo iti lugar kan maitalo dagiti natural attractions ti silan. Nalausmet ti ragsak dagiti umili idi mailipas daytoy kan agyamyaman dagiti opisyal ti barangay iti nakikaykaysa dagiti umili. So daytoy ti pagpasalamatan amin ti umili ditoy dagiti donor ditoy nga adupi man ti nang support ditoy iso nga nalpas datoy kalsada. Ingga na nga dagiti materials nga nausar amin ditoy kat donor amin dagitoy. Nagtitinulong kami kat dahito iti bunga iti nagtrabawan mi amin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.